Kami dari Sanggar Seni Budaya Batu Gerumbing, dan di malam ini kami berkolaborasi dengan Pak Tahir Talas, di mana pada malam ini kami akan mempersembahkan puisi. Namun sebelum itu, puisi yang kami bawa berjudul Bendung yang Termengkelan. Selamat mendengar untuk sinopsisnya. Bendung yang termengkelan di hulu Wontonyeleng, air tak lagi mengalir sebagai berkah, melainkan tersedot oleh batu dendam dan sampah keserakahan. Bendung yang termengkalan adalah elegi dari tanah yang ditinggalkan, dari sungai yang kehilangan nyanyian, dan dari rakyat yang dipaksa menjadi bendung bagi derasnya kepentingan yang tak bermata nurani. Melalui pementasan ini, suara-suara dari akar kembali menggema, bukan sebagai ratapan, tetapi sebagai saksi bisu yang menolak dilupakan. Lelaki tanpa jabatan dan perempuan yang membaca air dengan hati menjadi tokoh utama dalam narasi ekologi dan etika. Mereka bukan pahlawan dengan lambang kekuasaan, melainkan tubuh-tubuh sederhana yang mengangkat batu demi mengalirkan hidup. Cerita ini mengejawantahkan pertarungan antara alam dan ambisi, antara rakyat dan retorika pembangunan. Musik dan tari bersumber dari aliran sungai yang pernah jernih, kini keruh oleh peluh dan pengabaian. Dan di tengah sunyi itu, rakyat bergerak bukan demi sorotan kamera, tetapi demi padi yang bisa tumbuh dan anak-anak yang tak belajar dari kekeringan. Pementasan ini bukan hanya tentang bendung yang tersumbat, melainkan tentang cinta yang tak pernah surut, cinta rakyat pada tanahnya, pada airnya, pada hidup yang diperjuangkan dengan tangan telanjang. Sebab di balik setiap batu yang mereka susun, tertanam doa yang lebih nyata dari semua janji negara. Selamat menyaksikan. Bendung yang termengkelan, suara heroik dari hulu Wontonyeleng. Air adalah doa yang mengalir, tapi siapa membuatnya telah memutus langit dari bumi. Bendung itu tak lagi bernyanyi sejak malam hujan tak tahu ampun, dan gunung yang dulu ibu meluruhkan dada, hijaunya jadi longsoran luka. Hulu itu kini mampet oleh batu-batu dendam, oleh akar yang tercabut paksa gergaji rakus, oleh plastik, kaleng, dan sunyi yang hanyut dari kota-kota tak kenal rasa malu. Tak ada sirine pembangunan datang, tak ada sepatu kulit menginjak lumpur, tak ada kamera yang menyorot warga yang mengangkat batu dengan tangan telanjang. Tapi kami turun. Kami yang tak punya jabatan, tapi punya sungai di dalam dada. Kami susun batu bukan demi foto, tapi demi aliran air yang bisa menghidupkan padi. Lelaki kami bukan kontraktor, tapi tahu cara menunduk di hadapan alam. Perempuan kami bukan teknokrat, tapi bisa membaca air dengan hati yang dalam. Bendung ini tak menangis karena mampet, tapi karena dilupakan.
bukan oleh alam, tapi oleh manusia yang mengaku pemilik solusi. Kami tahu siapa pelakunya. Gergaji tanpa izin, pengangkut kayu dengan mata rabun moral, dan para pembual pembangunan yang bicara revitalisasi sambil membakar kopi di kota. Namun kami tak menunggu tangan-tangan kekuasaan yang lebih gemar menentangani proyek daripada mendengar suara rumput basah. Kami gotong batu itu, kami gali lumpur dengan cangkul warisan, kami buka saluran air dengan tekad karena kami tahu tak ada negara yang lebih nyata dari tangan rakyatnya. Kami bukan ingin diliput, kami hanya ingin aliran kembali jujur agar sawah bisa tumbuh dan anak-anak tidak belajar dari kekeringan. Jika di kemudian hari Tuhan datang membawa prasasti, kami akan tunjukkan batu-batu di bendung itu, batu yang kami angkat sendiri tanpa upah, hanya karena cinta pada